Massakkut maani Vaalimiinnerput katiterlunga aallartissavarput aajuna uani takusinnaanerput isiginnaarumaarparsi kisianni. I'm not gonna show it to you right now. Ja, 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 ja. Uteqqippugut aasiit Københavnimut. Vaalimeerluta. Like, I feel great. I feel great, great, great. Greenland. Kisianni maanga uteqqilluni nuanneqaaq ajunngilaq. Aamma Vejle. Taakaniinnitsinni misiginarami. Allaanngilaq Sisimiuara. Qanorput dansk Sisimiut. Taava taamaammat nuanninaqaaq aamma qaqqaqalaarami soorlu. Manissuinnaanani, illorsuaannaanani, orpiinnaanani. Taava maqaasinassimaasnaasa taamaallaat aamma tikeraaqqilaariga assiliartuillunga. Aliikkutaassagaluarpoq. Kisianni usi. Ikkumaaq. Taavalu Kaaleeraq tikilluaritsi Yuansi Nation. Ja, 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 ja. Kaa suli qiimavunga Vaalimiikkattali. Angalanerput tamaviisa nuanneqaaq aamma katiterlugu naammasseqqammerpara. Ullorsiuinaallunga atuarpugut, filmiliorniarpakka because it requires my entire focus. Fokusera tamaat tigusaramiuk aamma tigusussaavaa. That's the point. Kaa ullut taakku arfineq-marluk qaangerpaa unnukkut cirka 12 timer ima ingerlaarpoq. Sudoku naammassinngilaata cirka. Noget 10-11 timers atuarfimmeerujoorpunga. See, that's the thing about making vlogs. Qanorput, you kinda have to give up the normal life. Du får ikke lov til fjernsyn isiginnaarnissaa soorlu National Geographic imaluunniit Discovery Channel. Tamakku, like, if you're gonna create, you don't have time to watch. You need the time. Piffissaq taanna atorsinnaasaraluit fjernsynerujoorlutit imaluunniit mobilerujoorlutit. You're gonna use it on creating. Taamaammat vlogiliortaq soorlu ila aallartittaraluarpoq, ui. Kisianni allanik suliassanik nassaalaartuaannarpoq. Taavalu, and there's so many distractions. So mobilimi susoqalaartoq, notificationit takkuttoqalaartartoq. Qiviapallallugulu suna tamanngua malinnaaffiginiarsaarsuarlugu. Naluara sunarpiaruna taama qununaqisoq kinguussaanissamut. Like, taava taamaammat qunugissanngilat kinguussaalaarnissaq. There are much better things, bigger things. Imaanngitsoq aviisit tamaasa atuassagitit, imaanngitsoq nutaarsiassat tamaviisa isiginnaartassagatit. Usorisaraluaqaakka soorlu Shanghaimiittut taavalu nunarsuup kianiittut. Atuarnerup saniatigut. You have so much opportunity to make some killer, killer content. Taavalu qunugissanngilat, other people will judge you anyway. Nalilerneqartuaannartussaavutit arlaatigut eqqumiilaartunnguamik qiviarneqalaartartussaavutit. Like, tamakkumininnguit soqutaavallaanngillat. So just go for it. If you wanna vlog, vlog. Taava just don't think about what other people think about you. Just do it for yourself. Imaanngitsoq, oh, kikkut tamarmik vlogiliorarput. I need to make vlogs too. No. No, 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 no. Taanna ulorianarpoq. Ulorianarpoq that you're gonna become me too. Imaanngitsoq Casey Neistat vlogiliortarmat, and uanga aamma Casey Neistatitut ikkusullunga vlogiliortalertunga. No. Inuunermi aqqusaakka annertoqaat, aqqusaarnikuusakka. Imaattunik peroriartorpunga. Anisitaasarnikuuvunga meeraallunga, taavalu toqu aqqusaartariarnikuuara ilaquttat toqusimasut, taavalu kammalaatit. Taamaattorli qiimajuaannarnik taanna pigiuarpara. Taamaammat, that's why I create the podcast aamma. No. Arfineq-nuugunarpoq matusaramikki ukua. Taamaammat. Anillanniaqqaalaartarisugut maanngaanniit, which is gonna be a challenge. Arfineq-marlunut issaani isertoqaqqusaajunnaartarami atuarfimmut, atuarfitsinnut. Taamaammat aajuna matoqqavoq. We're gonna climb over that. Yep, made it. So, ernumassanngilatit allat isumaat qanoq isumaqarnersut. You got enough to worry about. You got you to worry about. Allat isumaat, allat isumaginiarlussik. And don't be afraid to be you. It takes a lot of courage. Imminut sapiittaraarputit illiunissarnut. Alright, tamaava vlog naggaserniartariaqassaaq, ajoraluarpoq. Takinerusinnaanngimmat aamma allanik suliassaqaat, like, we have real life stuff to take care of. Massakkumut Vaalimiinnerput katiterlugu aallartissavarput, aajuna uani takusinnaalaarparput. Isiginnaarumaarparsi kisianni. I'm not gonna show it to you right now. Katiternissaa taamarlu amigaataannanngorpoq. Sapaatip akunnerpaaluit taanna tigussavarput. Atuarnerpullu ingatsikkaluttuinnalereerluni kinguassaaqqallutalu tassani. So, ullullu qassissaat. Ullut aappassaat pingajussat iluamik unnukkorsiutivinnik naalerinngilaa. But aappaatigut paasinarpoq, if I'm gonna make a life to make content, YouTubemi ikkussisarneq, vlogiliorneq, makkua, suna tamaat angumaasinnaanngilara, taavalu suna tamaat angumaasinnaanngilara. Taanna unnukkorsiortarneq nalinginnaasumik, it's out of the window massakkumuugallaaq. Juullikkunni immaqa iluamik neriumaarpunga. We'll see about that. Kisianni qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit, eqqaamallugu subscribernissaat. That helps. It helps a lot. Qujanarsuarli isiginnaalaarsinnaagavit, anguillu arlaannut oqaasisarpit. Bye. You're so funny.